Oke Mas Bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke nih ya, kita udah lama nggak mancing nih. Bisa sempatkan mancing nih. Ini rawa nih ya, rawa asli, rawa surutan Mas Bro nih. Ini kalau udah sungainya naik, baru dia terisi airnya. Kita coba-coba di sini kalau sepatu ada cintanya ya. Mudah-mudahan. Untuk target kita los Mas Bro. Apa yang kita dapat nanti ya, entah gabus entah toman ya. Soalnya ini ya biasanya dulu kalau sebelum kemarau panjang nih banyak tomannya Mas Bro. Karena ini udah kemarau panjang ya, jadi nggak tahu kita ada ikannya atau enggaknya. Kita langsung aja ya aja Mas Bro ya, kita langsung. Oke, strike. Strike Mas Bro. Toman Mas Bro. Wih. Wih. Pakai sopak Mas Bro. Wih. Wih. Wih, wih.
Wih. Wih. Oke, biar lemes dulu mas bro, karena ini masih mau berontak. Alhamdulillah. Kena di pinggir mas bro ini. Aduh, tidak bawa lip grip nih. Aduh. Kayak apa ini? Tenang, tenang, jangan lepas ya sayang. Tak kira kecil, ternyata besar ya. Ternyata besar. Masih ngelawan. Tinggal satu mas bro yang kena pancingnya nih. Terpaksa pakai cara ini mas bro. Ngelawan terus. Kelihatan aman. Alhamdulillah. Mantap mas bro, besar. Tak kira kecil. Ini tipis tadi nih, pakai soprok nih. Aduh. Tak kuatin pakai ini nah. Mantapan mas bro. Besar kan? Ini kalau 3 kilo lebih mas bro nih. Kipas. Oke, silir mas bro. Mantap jiwa. Kita coba lagi, siapa tahu ada ya. Mantap. Ini saya pakai soprok dari Tebelur, udah lama nih mas bro. Kita beli dulu tuh, baru amis pakai toman ini. Satunya melewat nih, karena mungkin menangkap tulang nih ya. Yang satu enggak nih. Mantap. Rezeki. Tak kemana mas bro pakai soprok. Oke. Warnanya sudah enggak layak ya. Tapi mantul. Sip. Besarnya mas broku, dia ikannya nih. Mantap. Gila nih. Berat oi. Sumpah.